Yo te vi correr por La la peatonal y a tu equipo no ibas a alentar. Yo te avisé, parlante de la B, que vos ibas a perder la promoción, que te iba a coger All Boys. Yo te avisé, fantasma de la B. Y porque yo soy así, leproso hasta la muerte. Un saludito a todos nuestros hinchas de Central. Con esta gente. Llora parlante, te fuiste por mudo al descenso. Vos sos sin aliento, volviste al Nacional. No cabe duda que Rosario está de fiesta. Acá manda la lepra, porque somos la hinchada más popular. Había una que gustaba de Central, Bien. Aniuls, que Está era... demasiado bien cantada. Llora Newell's, lloran todos los puntitos de Newell's. Está bueno que Esto es Newell, carajo. quedamos bien con todo Rosario, digamos. Hagamos eso. De buena Ese forma. momento que decía, cuando fuiste a te cogió Nacional, cuando venga Rollito te va a coger Central. Y esta canción, esta misma canción está la de Central, que es más pasional, más linda. ¿La vas a cantar a capela? Estabas a punto, ¿eh? Estabas No, a punto no, de un no. capela. A mí me gustaba una de Central que era la que decía la Y de dice- como locos y borrachos, como el Puma y como el Chacho y No. alentar. Llegaron los guerreros. No, había otra de Central que era muy buena, que hablaba del Che, de Olmedo. Esa es misma buenísima. decía,